Alberto Villegas por ahí, haciéndose cargo del encendido de la fogata. Bueno, los amigos pues, activos, la misión. Bueno, pues sosteniendo esta tradición, salvando nuestras tradiciones. ¡Abajo! ¡Fuerte abajo! Ahí están, dándole encendido a la fogata. Vamos a pedir un fuerte aplauso. ¡Fuerte aplauso para ellos! Bueno, pues ahí está. Ahora sí. Hay que sacar la bebida, hay que empezar a calentarla. Sí, vamos a, también, como no, aquí para el ritmo de polka, ritmo de canciones, ritmo de cumbia, bueno, vamos a bailar, compa, y a tratar de pasar esta velada inolvidable. Hace 32 años, estábamos nosotros iniciando esta tradición. ¡Aplausos, aplausos! Fuerte el aplauso aquí en las fiestas de la misión. Fuerte el aplauso. Bueno, recuerdo la primera fogata, tratamos de hacer un convivio vaquero, que bueno, trajimos instrumentos acústicos, nada más escuchaban 3 personas alrededor de nosotros. Bueno, después decidimos agarrar con todo el equipo, bueno, y pudimos ser escuchados por todo el público que nos hizo favor de acompañarnos, ya que nosotros esperábamos un convivio así nada más local, familiar, y pues esto tuvo tanto éxito que pasó